To friends, welcome to my video. Aji gahori loi kena aise. Aji kali ene festive aro shadi wadi khan laga season chuli ase. To kunba manu interest lagise koile ami ke DM kori de. Nohole bi ami number dibo, tate call kori kena huda baji kuribole paribo koi kena etu janai di ase. Age ami etu location tu koi dibo. Ami khan tu Shitovi village para ase. Aro under Chumoukedima district para ase koi kena etu age janai di ase. Etu maiki ase, etu mota ase, etu maiki tu per kg 300 rupees para dibo. Etu khasi kuri dia laga maiki ase. Aro etu ase, etu tu mota ase. Mota, etu laga etia live weight tu around 180, 190 kg enika hobo. To ene kunba manu interested ase koile ene janai dibi. Etu maiki tu per kg 300 rupees para, etu bi negotiable. Aro etu mota tu, etu black wala nohoi, utu wala ase. Etu 320 para dibole ase. Etu karne interested thaka manu moi ke call kuri kena lobole paribo koi kena etu janai di ase.